In duhdawttu Bawipa kan Pathian, tuizing caan ah nangmah in pekmi tikcu caan sunglawi tuk. Bawipa, sum le pai kan lei ding sehla kan lei thei lo dingmi caan ṭha caan sunglawi in pe ih, Bawipa kan Pathian, tuizing ah Salom Baptist Church zumtu unau pawl thawn le kannih M3 Singer Group pawl thawn tuizing ah nangmah biak thangṭhat sunlawih khawm ding ih, Bawipa tikcu caan ṭha Bawipa in hmangtertu le lam in hruaitu, tui tikcu tui naika in hruai thlengtu Pathian a hmaisan hnen lungawi thu kan lo sim. Tuisun caan ih Bawipa kan khawmnak program, Bawipa thangṭhatnak, thlacamnak, Bawipa sermon siseh, ziangtinkim thuthang ṭha Bawipa peknak in siseh, tuisun caan ih Bawipa na hmin ih thil kan timi hmuahhmuah na sunlawi ropinak a can ih, zumtu na fale a ra suaktu kan zate hrangah thluasuah a si theinak dingah kan nunnak, kan tikcu caan, kan program na kut sungah lo hlan in in rundamtu na Fapa Jesuh Khrih hmin thla kan cam si kan Pathian. caan in cu caan cu kan nei ko. Mihrek ṭhangso, mihrek a keel, khui hmun ah sual ziang ruangah ruat tikah ziang dang si lo, caan man dan ah si. Mihrek khat in ti, mihrek khat in lehnu an ti, mihrek khat in caan upat an thiam. Caan upat thiam cu mi ṭhangso a si. Caan upat thiam cu mi ṭhangso a si. Sunday School a kai laimi pawl kha kan zaten kan ding pei. Sunday School tlawngta a si laimi kan zaten kan ding tlang pei. Pathian hnenah thlacamnak kan nei ding. In duhdawt biktu kan Pathian, nauhak duhdawttu nangmah na si. Leilung tlun na tlonlen lai ah dungthluntu pawl in Bawipa nauhak pawl an hnong hman sehla, nauhak pawl ka hnenah ra uh, ka hnenah hruai uh, titu Bawipa nangmah na si. Hi nauhak pawl hi Bawipa na hmaika kan dinpi a si. A ṭhen cu Bawipa harsatnak ruangah tuition kai thei loin le tlawng kai thei loin le fimthiamnak zir thei loin Bawipa ziang maw zat tla um ko ding. Nangmah mithmai ṭha zo Bawipa nitin an tlonlen theinak dingah, nitin fimnak thawn nang kaihruaisak dingah zaangfah kan lo dil. Lei thluasuah a cotu, na mithmai ṭha a dongtu, na te le fa an si theinak dingah na hnenah thlacam in kan hruai a si. Bawipa, hi nauhak te pawl hi hmai caan ih kohhran ih in hruaitu ding pawl le kan ram in hruaitu ding pawl an si. Theihtheinak kilkip in Bawipa ṭhansonak thawn lam hruaisak dingah zaangfah kan lo dil a si. Tu zingah Bawipa kan ṭul bikmi khal kan lo dil thiam lo. Nauhak duhdawttu nangmah na si vekin na hnenah kan lo thlenpi ziang tik khalah Bawipa, thil ṭha, thil sia tuah ding khalah Bawipa, nangmah ih mithmai zoh ih hrial thiamtu an si theinak dingah hi nauhak pawl na hnenah thlenpin rundamtu Jesuh Khrih na hming thla kan cam kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Hi leitlun sualnak ram ah farah harsa in lungawinak, hnangamnak a um lo maw? Maw Bawipa, nang tel lo cun nun lai ka ngam lo. I hrial hlah, i runtu ka Bawipa. I hrial hlah, Bawipa, kei misual i hrial hlah, na zaangfah lainatnak co dingah. I hrial hlah, Bawipa, i hrial hlah, maw Bawipa, na dawtnak ṭangai cawi aw. Zaangfahnak in rundamnak co thei ve dingah, maw Bawipa, na kawhnak aw nem ka thei. Ka sualnak pawl hmuah sir in na hnenah ka ra, i hrial hlah, i runtu ka Bawipa. I hrial hlah, Bawipa, kei misual i hrial hlah, na zaangfah lainatnak dawtnak ṭangai cawi aw. Maw in runtu ka Bawipa, kei in hrial siang hlah, ka hrangih harsatnak na rak tuar kha. A siat cang thinglamtah parah thihnak tiang tuar ih ka hrangah na nunnak na liam maw? I hrial hlah, Bawipa, kei misual i hrial hlah, na zaangfah lainatnak co dingah. I hrial hlah, Bawipa, i hrial hlah maw, Bawipa, na dawtnak ṭangai cawi aw. I hrial hlah, Bawipa, kei misual i hrial hlah, na zaangfah lainatnak co dingah. I hrial hlah, Bawipa, i hrial hlah maw, Bawipa, na dawtnak ṭangai cawi aw. Na dawtnak ṭangai cawi aw. Kei ka hming cu Kap Lian Lal, Lian Lian tin ko, kei cu Phai ihsin ka ra a si. Mi kan kohhran ah voikhat ka rak khawmnak si ih, lasaknak ka ngah ruangah ka lungawi zet, Pathian par le nanmai parah, ka phur tuk ta cu sualnak um le i ngaithiam aw ti ka lo dil duh. Takhi ei timi la si ding. အပြစ်တို့ခဲချင်တယ်၊ ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်မရှိတဲ့စွဲလမ်းမှုရဲ့ နှောင်ကြိုးတွေ နင်းမျိုချင်မှာ ထားခဲ့လိုက်တော့မယ်။ ရွှေပြည်ကောင်းကင်လမ်းနဲ့ ဝေးဖို့ကာစီးထားသမျှတွေ ပယ်ရှင်းပြီး ခြေလည်မိုးသားရဲ့အောက်မှာ ပျော်ရွှင်ခြင်းရဲ့ အစစ်အမှန်တွေပွင့်ထနိုင်ဖို့။ ဘုရားမြေရဲ့ရင်ခွင်၊ ဘုရားမြေရဲ့ ရွှေပြည်တော်ဘုံနန်းထက်မှာ စံစားခွင့်ပေးပါ။ အပြစ်မဲ့ကျွန်တော်အား ခွင့်လွှတ်ချစ်မှုပါ။ အို လမ်းပြပို့ဆောင်ပါ။ ငြိမ်းချမ်းသောအသက်တာ ဆင်ပေးသနားမှုပါ။ တနေ့နေ့ သခင်အိမ်သို့။ ရုန်းတကယ်ချင်တယ်။ နာကျင်ဒုက္ခများနဲ့ ဝေးတဲ့အရပ်စစ်ကို ရောက်ဖို့ တောင့်တရန်မို့ ပေးအပ်လိုက်တော့မယ်။ ဒဏ်ရာများနဲ့ ဆုတွေအားလုံး သခင်ရဲ့ ရှေ့မှောက်တော် ပုံအပ်ပြီး လိုချင်ဆုံးသော ဘဝအသက်တာ ပိုင်ဆိုင်ဖို့အတွက် အသက်ကို ပေးထားပါတယ်။ ဘုရားမြေရဲ့ ရင်ခွင်၊ ဘုရားမြေရဲ့ ရွှေပြည်တော်ဘုံနန်းထက်မှာ စံစားခွင့်ပေးပါ။ အပြစ်မဲ့ကျွန်တော်အား ခွင့်လွှတ်ချစ်မှုပါ။ အို လမ်းပြပို့ဆောင်ပါ။ ငြိမ်းချမ်းသောအသက်တာ ဆင်ပေးသနားမှုပါ။ တနေ့နေ့ သခင်အိမ်သို့။ အသက်တာ ပိုင်ဆိုင်ဖို့ထက် အသက်ကို ပေးအပ်ထားပါတယ်။ ဘုရားမြတ်ရဲ့ ရင်ခွင် ဘုရားမြတ်ရဲ့ ရှေ့ပြည်တော် ဘုံနန်းထက်မှာ စံစားခွင့်ပိတ်ပါ ပြည့်နဲ့ ကျွန်တော်အား ခွင့်ချစ်မှုပါ လမ်းပြပို့ဆောင်ပါ ငြိမ်းချမ်းသော သက်တာ အစဉ်ပေးသနားမှုပါ တနေ့နေ့ သခင်နာ ဘုရားမြတ်ရဲ့ ရင်ခွင် ဘုရားမြတ်ရဲ့ ရှေ့ပြည်တော် ဘုံနန်းထက်မှာ စံစားခွင့်ပိတ်ပါ ပြည့်နဲ့ ကျွန်တော်အား ခွင့်ချစ်မှုပါ လမ်းပြပို့ဆောင်ပါ ငြိမ်းချမ်းသော သက်တာ အစဉ်ပေးသနားမှုပါ တနေ့နေ့ သခင်အိမ်သို့ Lungawi, Pathian thangṭhatnak si ko seh. Thiam lawlaw si. Miuci aw vek rori si. Anih cu miu nge si. Kan lungawi. Miuci le miu nge aw kan rak ngai ngah. Tuihsun hi kan hrangah ni hleice si. Kan ton dah kel lomi Pathian in caan ṭha ni sunglawi in pe ih M3 Group, M3 timi cu mission, Macedonia Mission for Myanmar tinak kha a si ih, group in in rak tlawng thei ih, tlawng ding thu le hla kan thei ihsin phur cianak kan rak nei, kan rak lungawi cia, thinlung tein kan dungzarh lam khalah kan rak than aw ih, thinlung tein kan lo welcome nasa si ti kha a tahthawk ihsin kan thinlung ah a um ih, a tak ih nan rung thlen tikah minung 15 in 20 lak hrawng kan si ding ti si, hluan li an ra thleng thei bet um pang maw? Um lo ti. Thluasuah si, kan lungawi taktak. Tinmi kim lo, hmanmi kim lo ti vek kha ruahsannak kan thinlung ah malte a ṭum deuh. Nan tu cu a kai kan ti ke cu. Kan ruahsanmi hnak ih tam in an ra thleng thei. Kan lungawi ngaingai. Dinternak cu anmai lam in run tuah leh mai ding ih, kei cu kan lungawinak thu kha kawhhran aiawh in run sim kan duhmi si. Himi M3 khal hi Pathian in hmailam ah thluasuah sinsin hram seh. Thlacamnak thawi ṭan ding kawhhran in ṭuanvo tumpi kan nei si ti kha an dungthlun ih kan thlacamnak ding kha sisehla ti kha ka run rel duhmi si. Shalom. Baptist kawhhran thawn caan ṭha zet in hmantertu kan Pathian thangṭhat um ko seh. Amen. Tuihsun ah ka ra dinsannak sawn cu lungawi thusim ti a si. Kan hinah hin a rak tel lo ih kanmah lam cun kan ngan tel nain, ziangmaw ti mitui kan pastor ih rel zo vekin a cet ṭhat lo ruangah a si dingah kan ruat ih, tuihsun ah lungawi thusim ding tampi kan nei ih, cumi hlanah tuihsun ih ra suak thei M3 Singer Group hmin ih ra pok suak thei minung 24 kan si. Zaangfahten in rak dinsak dingin ka von lo sawm. Hi lam ron hoi uhla in lo hmu duh ding. Si. Nan ron zoh dan ah khan M3 Singer Group hmin ih ra kan si ih, hlasak thiam ding tuak taktak hlir an si. Ih tuihsun caan ah si Pathian in hmaisa lungawi thu ka sim hlanah malte ka von rel ding ih, M3 Singer pawl hi Pathian nasa takin a hmanmi an si ih, thlacamnak thawn siseh, rawngbawlnak hmun tinkim ah nei in tu khal hi tikcu caan pe ih, ra pok suak an si ih, an hnenah khal lungawi thu kan sim ih, in theih cio vekin kawhhran kan si lo ih, neta len khalam cu, kan upa in a ron rel leh ding ih, kawhhran tintian ihsin Pathian ram kauhnak ding ih hnaṭuan khawm ih ra pok kan si ih, khawkhat ihsin ra suak khal kan si lo. Khua dangdang le pan lam ihsin, Saikhua lam ihsin a phunphun hmun ṭha ra suak khawm kan si ti kha hmaisa ka von rel duh ih, tuihsun caan ah hitawk hmun ih caan hmang ding ih, ca kan ron lo kuat tikah lungawi sopar tein in rak cohlan sakmi parah kan lungawi timi kha hmaisa bik ah ka rel sal duh a si. Cun tuihsun caan ah, cu lawng si lo in mitui rel vekin kan zum ban lo tiang in ti le rawl tiang in rak tawlrel saknak parah khal kan lungawi tuk. Cun tuihsun caan ah kawhhran tihdan tla a bang aw lo ih, hitawkah nan tihdan ṭha ṭha kan ron hmu ih, kan zir so vivo ih, kan ih M3 pawl cu kawhhran dangdang pawl khati kom khawm ih hnaṭuan kan si tikah, kawhhran dangdang ah rawngbawlnak nei in kan feh ih an tihdan ṭha ṭha hi kan la khawm ih cuti feh kan si ih, tuihsun khan ah nan tihdan hi a dang deuh ih, cu pawl khal cu kan ron hmingsin kei, a ṭha ṭha kan ron la kei, tu hmanah thazaang ngahnak ding tampi kan hmu zo ih, nan din len, an ding ke maw kan ti kan lo zo, nan din len kan ron ding ve, nan to len kan ron to ve ih, cun khui lamah sawn din ke, khi lamah maw, hi lamah ti vek tla kha kan ron lo zoh ve nasa ih, cuvek cun tuihsun ih hitawk hmun ih Pathian nan thangṭhatnak kan ron hmuh khalah thazaang tampi atu hmanah kan ngah zo a si ti kha ka von rel duh. Tampi rel ding hi a um nain, cu hmuah lawng sisehla kan lungawi. Caan ṭha in cotertu kan Pathian hming thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Zo cio khalin, nauta bik khalin, upa bik khalin kan duh bikmi cu duhdawtnak a si. Cuih duhdawtnak ahcun tuar thei nun khal a tel, tangdor nun khal tel, duhdawtnak neitu cun amai ṭanghma lawng a sial dah lo. Tufang kan dinhmun ah nangmah fang tampi na nei na ei ding nei lo tampi kan um. Tui duhdawtnak Khristian pawl ih langternak caan a si. Hlan zumtu pawl khan an duhdawtnak langtermi cu an neihmi an ṭawm khawm ih, cutin hi tikcu le caan hun vekin zumtu nang le kei ih kan duhdawtnak kan langter dingmi cu ṭuannak in a si timi duhdawtnak timi hmangin thazaang la tlang uhsi. Minung ṭong le van ṭong khalin thusim thiam hman ning, duhdawtnak ka nei si lo cun. Tlang ṭhawn thei tiang zumnak famkim nei hmanning la, duhdawtnak lo cun san a tlai lo. Duhdawtnak a uar dah lo, a isik lo, ṭanghma a sial lo. Duhdawtnak a tuar thei nun a nei, Bawipa ih pekmi duhdawtnak cu kan ṭulmi a si. Kan neihmi hmuah thei hnenah pe ṭheh hman ning la, duhdawtnak ka nei si lo cun. Ka taksa khal kangral tiang pe aw hmanning la, duhdawtnak lo cun san a tlai lo. Duhdawtnak a uar dah lo, a isik lo, ṭanghma a sial lo. Duhdawtnak tuar thei nun a nei, Bawipa ih pekmi duhdawtnak cu kan ziangkim hi an hlo ral ding, hmanseh kumkhua in a hmun dingmi cu duhdawtnak a si. Duhdawtnak a uar dah lo, a iksik lo, ṭangmah a siar lo. Duhdawtnak tuar thei nun a nei, Bawipa ih pekmi duhdawtnak cu kan nun ih kan ṭhutmi a si. Duhdawtnak a uar dah lo, a iksik lo, ṭangmah a siar lo. Duhdawtnak a tuar thei nun a nei, Bawipa ih pekmi duhdawtnak cu kan nun ih kan ṭhutmi a si. Kan zate hrangah Pathian in a thar thluasuahsak seh. Tuisun ni ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian thangṭhat in um seh. Pathian sunlawinak ah Khrih rimhmui ti hla si ding. Thuthang ṭha. Sunlawinak Pathian in co hram seh. Caan ṭha sunglawi in hmangtertu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuihsun ah hitawk biakinn ih khawm ṭheutu zumtu hi zat thawn kan tong ah hi Pathian zaangfahnak taktak kan comi a si tiin ka ruat ih ka lungawi ngaingai si ti kha hmaisa ka vun rel duh. M3 thuhla tawiten ka run rel ding ih cucu M3 kan timi kan pastor in run rel zo ve khan Macedonia Missions for Myanmar ti si ih 2013 January thla ah dinmi si. Kawhhran kip ihsin himi mission lam ih a thawmi pawl tong aw khawm ih khati dinmi si ih cuihsin mission hnaṭuan kan thok ih Asho Chin unau pawl, kan unau Asho Chin pawl khi kan hnakin, kannih Laimi pawl, Chinmi pawl hnakin kum 15 hrawngin Jesuh Khrih an rak thei hmaisa nain Thuthang ṭha an phuan lo ruangah tunah hin mission field an cang. Cumi pawl hnenah hi lam ihsin mission hna kan ṭuan, a ṭuantu kan zaten khui, LBA in siseh, a dangdang ihsi kan ṭuannak ah Asho Chin ram, Asho Chin ram ti hlir in, cutawk hmun kan focusnak hi Thuthang ṭha thei hmaisa khal hai sehla Thuthang ṭha an phuan lo ruangah a si ti kha ka run rel duh. Curuangah tuihsun ni ah hitivek ih nan hnen ih kan rat ih gospel team ih tonawknak kan tuah ti pawl khal hi kan tumtah bik cu zumtu pawl kan zaten Thuthang ṭha karhzainak hna kan ṭuan kei uh ti ih va sawm vivo dingah a si ti kha ka vun rel ta duh si. Ih cucun cuih M3 cun mission hna kum 10 sung kan ṭuan zo ih Pathian in minung tamtak, mihlo tamtak, Buddhist a simi, a si lo le biaknak dangdang, Loki dan, Lai dan kan ti vek pawl ih rak ummi pawl kha tamtak kha Jesuh Khrih hnenah hi mission hnaṭuannak, M3 mission hnaṭuannak ihsin minung 300 lenglo hi hruaisuah an si zo ti kha nan zate hnenah report ka run lo pe ta duh ih, tu khalah hin minung saya, sayamah minung pariat kan nei ih, cumi pawl hmangin Asho Chin ramah kanmah myone hrawngah khin rawngbawlnak kan nei rero si ti kha ka vun rel hmaisa duh si. Cule cutawk lawng si loin hi bang ramah camp, crusade siseh, cun kum tinten mission conference tla kan nei ringring ih, cutin hitawk hmunah Thuthang ṭha kan rak sim ve ih, cucu ram eng cia cun tui ka rel vek khan kan zaten mission hnaṭuannak ah kan thazaang thar kan lak theinak dingah ti tumtahnak nei feh kan si, cuti rawngbawlnak nei kan si ti kha sisehla. Cule tunah hin cutivek ih mission hna kan ṭuannak ah ramlengmi, ramdangmi pawl ih pekmi a hlu asilole bomnak hi kan ngahmi pakhat hman um lo. Miphun dang pawl hnen ihsi ngahmi kan nei lo ih a hleice in kanmah Chinmi pawl, a hleice in kanmah Falam mi kan ti ding ih Falam ṭong hmang pawl, ramleng ih thlengmi USA, Canada siseh, cun Europe ram pawl siseh, Australia, Singapore, Malaysia le Macau lam siseh, cun hitawk ram sung um pawl kan zate ṭangkhawm ih kan ṭuankhawmnak si ti kha ka vun rel duh. Mission Conference hmaisa bik kan rak tuah ih, speaker ih kan sawmmi Reverend Timothy, Doctor Timothy Sui Lian Mang ih relmi tuisun ni ah ka run rel duhmi cu Kawlram sungah hin mission hnaṭuannak hi hmun tin ah Shan ram ah seh a phunphun ah kan nei ih, cucu kal ih lai ka va feh vivo tikah nang Zawi thlahmi, ziang miphun nan si ti an saya pawl kan va sut a si le Chin miphun khin rak si vivo a ti. Culawng si loin miphun dang Kawl si maw, miphun dang an si khalle Chin miphun pawl ih thlahmi kan si an ti thotho a ti. Curuangah tuisun ni ah kan zaten kan theih dingah kannih Chin miphun hi Pathian in Kawlram Thuthang ṭha ih ti engtu dingah ṭuanvo mawhphurhnak in pe taktak a si ti hi tuisun ah ka rel duh a si. Curuangah kan zaten kan ṭuan kei uh, kan tel kei uh ti kha ka vun sawm aw duh ih, cumi telnak ah cun regular sponsor kan ti ih, thla khat ah 10,000 ten si maw, kum khat ah 50,000 an si maw, 10,000, 20,000, thla khat ah 10,000, 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, ti vek, cu sin ting hnih le hrek ti vek i rak teltu tam tak an um a si ti kha i ka vun rel duh. Cumi ahcun amai kawhhran sung i kan ṭuan lawng si loin hi mission group i, M3 mission group i hnaṭuannak ah kan zaten kan tel thei ringring a si ti khal kha i ka run sawm aw a si. Cule a pahnihnak ah kum 10 kan vung kim i, Ṭhin Jubilee tla tuikum ah khan kan hmang ngai i kan hmang thei. Cuih sin vision thar kan neihmi pakhat te a um i, cucu Rescue Centre tiin ngolvei pawl, zu sal i tang pawl, rittheih sal i tang pawl kan unau tampi kan inn ram thar ah hna kan ṭuan rero lai takah kan kiangkap ah tam tak cuvek hi hmantlak lo i ummi kan nu le kan pa, kan u le kan nau kha ziangmawzat an um a si ti hi a hmuh tikah cumi pawl run hnawhsuah hna hi ṭuan sehla tiin tumtahnak a nei si. Cumi dingah cun Pathian hnenah thla kan cam i, cule tunah hin cui Rescue Centre saknak ding hmun Pathian in pe zo i, a bakin leiba ting 100 nei in Vaphai, himi Seci khualu, Bethel, an Bethel kiangte ah khin eka 2 ṭha Pathian in hmunram in pe zo si. Pathian hmin thangṭhat um seh. Cu khal cu rul ding, tuikum sung rul ding si. Pathian hrang i mipum pe aw pawl hnenah a pung um riai loin in coih i, cutiin leiba rulh ding kan nei. Cule cumi ahcun kan tumtahmi cu Thuthang ṭha thawn kan cawm ding i, kan kilkhawi ding i, cu lawng si loin an man caan hmuahhmuah zirnak training tlawng kan cem ding a si ti hi M3 tumtahmi si. Cui training tlawng kan cem dingmi cu kan thiam zawngzawng, khai ra kaitu pawl, khatawk hi ra thlengtu kan u le kan nau pawl kha mah le thiam zawng kan nei. Hrekkhat cu lettama thiam tla an si ding i, parik bawkah tuah thiam zet tla an si ding i, cuvek pawl kha an thiam zawng tete kha payan thiam an si khal le, cuihsin kedam ṭhit ti vek si maw, an tuah thei dingmi mi kha zirnak tlawng kan din cih ding ti si. Cucu Pathian hnenah beiseinak kan neihmi, tumtahnak kan neihmi si. Cumi ahcun hitawkah a hleice in tuisun ah Sing John, sorry, Salom Baptist kawhhran pawl khal, a kawhhran hmin khal in nan tel thei. A sawng pakhat nunau sawng saknak ah kan tel ding tin si maw? Coka kan rak sak ve ding ti si khal in si maw? In rak telpi thei si le, sangka kau zetin ong in kan lo sawm si ti kha ka vun rel duh. Cun nunau khal a si le, nunau khal cu vek hi zusal le rittheih sal i tang tampi kan nei. Cumi pawl lakah an ra um ding i an thiam zawng patphiar si maw, thiam sin tah si maw, asilole pangpar ṭhut hi bang i biakinn pangpar ṭhut ti vek si maw, a phunphun, cuihsin a hlahpi in micei ti vek pawl khal zir ding tampi a um. Cumi pawl kha training tlawng vek rori in khanah kan tuah ding i, Pathian thu lawng si loin taksa i an suak tikah pumcawm awknak hngelhnget zet an neih theinak ding kha kan focus zetmi, kan tumtahmi si ti kha ka vun rel duh si. Curuangah leilung tlun pumpi ummi a hleice in kanmah Laimi pawl tuisun ni ah mission hnaṭuannak ah Pathian nasa takin hman vekin, cuti vek i kan u le kan nau rittheih sal le harsatnak hnuai tlanglengtu pawl khi kan zaten kan run suak kei uh, kan ṭangkhawm kei uh, zawi ta khal a si lo, zumtu kan zate ta a si ti hi tuisun ah kan vision kha tawi takin ka run relmi si. Cucu tuisi hin ke kan kar ding i, cumi ah a tel thei thei online khalah kan ngan ding i, cuihsin hiti tuisun vek i kan sawm awk hi sawm awknak taktak Pathian in a hnaṭuan dingah in ko a si ti in ruahsak dingah nan zate hnenah ka lo sawm si. Nan zate tlunah lungawinak tampi kan nei. Ka lungawi. Hello. Caan ṭha in petu kan Pathian hmaisabik ah thangṭhat si ko seh. Hlan uhsi timi hla ka run sak ding. Kan sualnak sendum bangin sen hmansehla, a varter ṭheh zo thisen in thinglamtah ah. Kan sualnak a hlannak ah ṭhawn a si zo, nisuahnak le nitlaknak a hlan bangin. Mithianghlim kan si, Lei kan batmi thisen lawng in phiat fai si. A ṭhenfa kan si, tui kan nun hi kanmah si lo Khrih sawn a si. Kan hrangah nung a hlan, a hrangah nung ve, cohlan tlakmi thawinak bangin kan ruang pumpi hi Bawipa hrang ah hlan uh si. Kannih cu a thisen in leimi kan si. Lei ah kan um nain hi leimi kan si ve lo. Tisa ca na hawisan in nung ding kan si. Nun thianghlimnak langsuak seh kan nunnak ah. Mi thianghlim kan si, lei kan batmi thisen lawng in phiat fai si. A ṭhenfa kan si, tui kan nun hi kanmah si lo Khrih sawn a si. Kan hrangah nung a hlan, a hrangah nung ve, cohlan tlakmi thawinak bangin kan ruang pumpi hi Bawipa hrang ah hlan uh si. Kannih cu leilung pumpi hrang tleu kan si. Kan tleu cu mi hmaiah eng seh, eng sin ko seh. Thil ṭha kan tuahmi an hmu ding i Pathian vancung khua i a ummi an thangṭhat ding. Mi thianghlim kan si, lei kan batmi thisen lawng in phiat fai si. A ṭhenfa kan si, tui kan nun hi kanmah si lo Khrih sawn a si. Kan hrangah nung a hlan, a hrangah nung ve i cohlan tlakmi thawinak bangin kan ruang pumpi hi Bawipa hrang ah hlan uh si. Mi thianghlim kan si, lei kan batmi thisen lawng in phiat fai si. A ṭhenfa kan si, tui kan nun hi kanmah si lo Khrih sawn a si. Kan hrangah nung a hlan, a hrangah nung ve i cohlan tlakmi thawinak bangin kan ruang pumpi hi Bawipa hrang ah hlan uh si. Kan ruang pumpi hi Bawipa hrang ah hlan uh si. Bawipa in thlawsuahnak pek sak hram seh. Hallelujah, cungnungbik biaktlak thangṭhat sunlawitlak kan Pathian, kan ram harsatnak ruangah le thlipi ruahsia in nuailaknak lak ihsi in tuisun ni tiang kan nunnak in zuah ih, hi hmunah nangmah lo thangṭhat thei dingin kaihhruainak parah kan lungawi, na hmin thianghlim kan lo thangṭhat. Bawipa ka Pathian, nun sunlawinak le ropitnak cu nang in co awla kan lei taksa kan dam sung ih kan renmi cu nangmah lawng si in, Bawipa, na thu lawng ih ke ih fehtu, na thu lawng ih zo ih fehtu kan si ringring theinak dingah pakhat cio bulpak kan nunnak lam in hruai dingah kan nunnak kan lo hlan a si. Bawipa, tuisun ni ah kei na fanu ka sual ka mawh cing khal in hitawk hmunah Bawipa ka Pathian nung na mi le na fa pawl hrangih thlacam thei dingih caan ṭha in peknak parah kan lungawi. Ka sual ka mawhnak i ngaithiam in hitawk hmun ih um pawl hrangih thlaza ka cammi in cohlansak ding khalah na kut ah ka lo hlan si. Bawipa kan Pathian, hi Salom Baptist Kohhran ih a ummi pastor pahnih siseh, Bawipa Kohhranpi ECOB committee zate in an tuah an ṭuannak ah na mithmai zoh ih nangmah lo rian le an lei taksa harsatnak ih buainak hngilh ih na thu ih kekartu an si theinak dingah rorel thiamnak le kekar thiamnak pe dingin na kut ah ka lo hlan ih an hrangah thlaza ka cam. Bawipa, an nubu pawl khal sisehla, an tuah an ṭuanmi ah rorelnak ah siseh, ziangtinkim ah Bawipa ka Pathian nung innsang harsatnak tampi lak ihsi ih ralṭha zet ih na thuthang ṭha ruangih kekar ngamtu nu an si ih, innsang hrangih nutling le kohhran hrangih rinsantlak nu an si vivo theinak ding khalah peknak ih a petu faitham le lungawi bawm siseh, Bawipa rinnak thutiam a phunphun ih rawngbawltu an zate hrangah na malsawm cu Bawipa, titler a dawhtu cun titler tum a dawhtu hnenah tidai pawrpi in a feh ih, a femte a dongtu hnenah tidai femte in a thleng timi an nun rori, an nun ram ih tep ih pe tamtu in thluasuah tam sawn dong vivo ih, hi kohhran sungih ummi in Bawipa ka Pathian nung ziangtinkim mission rawngbawlnak le mi an peknak lam khalah peknak hlawhtling an a si zia, peknak nung a si zia thei ih, Bawipa ka Pathian nung na hnen ih petu an si vivo theinak dingah mission department hrang khalah thlaza ka cam. Bawipa, an mino pawl khal mino vision ṭha ṭha a neimi, rampi le kohhran le khawtlang ih rinsanmi mino, khuaruahnak thar thawi kohhran kaihruai theitu, ram le miphun hrangih kaihruaitu an si theinak ding khalah an hrangah thlaza ka cam a si. Bawipa, tuisun ah hi Salom Baptist Kohhran sung ummi member innsang tin ei le bar an hawlnak ah, an tuah an ṭuannak ah nang in thluasuah pe in na hnenah Bawipa ka Pathian nung peknak lamah seh, taksa ih peknak ah, taksa ih ṭuansuahnak ah, sum le pai pek a ṭulnak ah ke a karsuaktu kohhran member innsang tin an si theinak dingah an hrangah thlaza ka cam fawn. Bawipa ka Pathian nung tuisun ni hi kan hrangih caan ṭha a si vekin hi kohhran sungah dam lomi an um ding, taksa ih dam lomi, thlarau ih dam lomi, thinlung a ngui a caumi pawl khal na Thlarau Thianghlim in thuam thar ih, Bawipa, tuisun ni thar ni eng mawi si ih, nun thar tha thar thawi kekartu kan si theinak dingah kan zate hrangah hin Bawipa ka lo dil in ka lo ngen a si. Hi kohhran in an duhmi, an tumtahmi, an hmuitinmi rawngbawlnak phun zakip khal an hlawhtlin theinak dingah nang in lam hruai vivo aw tiah in rundamtu Jesuh Khrih hmin thlaza ka cam si, ka Pa ka Pathian. Ca Thianghlim ka run siar ding. Saam nambar 116, siarnak 8 in, Bawipa cun thihnak ihsin i luatter, ka mitthli a hurter ih ka ke khal tluknak ihsin a luatter. Curuangah Bawipa ih hmaiah ka feh ih a nungmi pawl ih ramah cun ka leng. Ka cemriai a si hi ka ti hmanah ka zumnak a der cuang lo. Ṭihphannak ka nei ih zumtlak zohman an um lo ka ti hmanah ka rinnak cu a ṭum cuang lo. Ka parih a ṭhat ruangah hin Bawipa cu ziangso ka pek ve ding? A thu thluasuah petu Pathian sunglawi seh. Hallelujah, in duhdawttu ka Pa, buainak le harsatnak khat ram, leilung tlun ih ram farah timi sungah kan um nain, rawl lo ih thih, inn siang lo ih tuisun ni tiang taksa ih kan ṭulmi, in pe in cawmtu na hmin thiang thangṭhat si ko seh. Tuisun ah nangmah ih pek ciami lak lala kan rak keng nain kan pek ah in pomsak ih thluasuah tamtak in pek sal ding ruang khalah na hmin kan lo thangṭhat. Cutivekin ka Pa, na thluasuah kan donmi sungin ṭhenhra ṭhenkhat siseh, hi a hlu siseh, building hrangah siseh, mission hrangah tiah kan rak kenkhawmmi hmuahhmuah hi na tiamkam vekin pumpak cio ah a petu ih hnenah lungawinak, lei thluasuah, van thluasuah na thlenter ding ruang khalah lungawi thu kan sim. Cu lawng si lo ka Pa, tuihsun ah hi pangpar mawi zet thawn a lo thangṭhattu hi U Mawngmawng te innsang siseh, Mai Suh Nun Mawi siseh, Nu Van Hniang te innsang khal siseh, Bawipa, tuihsun ih na hnen in hlanmi hi pangpar mawi zet khal hi rimhmui ah in cohlan sak ih hmailam ah nun saunak, nun lungawinak, damnak, an ṭuan an hawlnak tinkim ah hlawhtlinnak in peksak ding khal zaangfah kan lo dil. Tuihsun ih na hmaika kan rak kenkhawmmi hmuahhmuah hi nangmah ih ṭul le ṭha na ti dan ih in hmansak dingah na kut ah lo ap in Jesuh Khrih hmin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuini ah biakinn sungah Pathian thangṭhat cawimawi le atu thawn pawlkom aw dingah a ra khawmtu nan zaten Pathian in tharin thluasuahnak lo pe cio hram seh. Tuizing ah duhsaknak in hi hmun ah Thuthang ṭha phuang leh thei ka um hi ka lungawi. Hitawk kha ka theih sual lo a si le 2017 October ni 9 in ni 15 tiang sin ka thei crusade kan neih kha ti aw. Kawhhran duhsaknak thawn khanah pawlkom awknak kan rak nei i tuah Pathian in in hruai khawm leh sal lungawi za ngaingai. A ṭhen cu nan hmel ti ka lo zoh hin ka lo cin tak khal nan um lai. A ṭhen cu cin nawn lo tak khal um. Kum 5 tui kum hi kum 6nak si. A upa lam pawl tla in a rak mawi deuh deuh lam a bang si. Lungawi um riai. Tuini ah Pathian thu thawn pawlkom awknak nuam ten kan nei ding i kan thupi khi projector ah tar in a um zo i Bawi Jesuh zum aw ti si. Cathianghlim siarnak kan nei ta pei. Tirhthlah bung 16, Tirhthlah bung 16 cang 31 ihsin ka siar ding i 34 tiang ka siar ding. Nuam ten ka siar thok pei. Anih in Bawi Jesuh zum awla nangmah le na sungte in, nan sungte in rundamnak nan ngah ding, tiah an ti. Cule Pathian thu cu amah le a innsang zate hnenah an sim. Cuih zan rori ahcun thawnginn uktupa in a fehpi hai, an hma pawl cu a buahsak. Cule cu vete in amah le a innsang zate in baptisma an lak. Cun Paul le Silas cu a inn ah a hruai. Rawl ei ding a pek. Amah le a innsang zate in Pathian an zum ruangah, Pathian an zum ngah ruangah lungawinak in an khat. A thu kan siarmi Cathianghlim, Thlarau Thianghlim thawkkhummi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak thar in peksak hram seh. Tui kan siarmi Baibal kha nuamten kan luh hlan deuhte ah Pathian ram hrangih hnaṭuannak mission hmin ih rong kan sih vekin Pathian hnaṭuannak ih a thupit zia, Pathian ih a hmanmi miropi pawl in an hmuh ve dan, an sim ve dan pariat ka run tarlang ta pei. A pakhatnak ah Saint Irenaeus, Saint Irenaeus ih Pathian hnaṭuan a hmuhzia le minung a hmuhzia cu minung a ropitnak bik cu amah neitu Pathian ih hna a ṭuan hi a si a ti. Minung ih a ropitnak bik cu amah neitu Pathian ih hna a ṭuan ngah hi si, ti si. Vancung ah mithianghlim tam zet an um. Na dah lo, ṭawnṭai dah lo, tam zet an um nain, cuang pawl in Pathian an rian lo si lo, an rian rero. Hmansehla, cuvekin Bawipa Pathian an rian khi Pathian tawk seh, tiin a diriam lo. Sualnak ih khat kan si nain in rundam, in rundam lawngah duh tawk lo in a hna thianghlim ṭuan dingah ṭuanvo in pek Pathian sunglawi seh. Cumi lakah kan rak tel ve hrimhrim hi miropi kan si venak pakhat a si. Le pahnihnak ah John Milton. John Milton cun, "Kei misual Pathian in i rundam ih a hnaṭuan ding ih i duh ahcun ka colhsan thei lo ding." Khatawk kha a ngandan malte bang aw lo deuh a um. Joseph Luai Mang ih nganmi ahcun, "Ka colhsan thei lo ding," ti si lo in, "Ka colhsan thei ding maw si?" a ti. Asinain a sullam cu a bang aw. Kei misual Pathian in i rundam ih, i rundam lawng si lo in, hnaṭuan ding ṭha i pek a si ahcun ka cawl thei ding maw? Cawl lo ih Pathian hnaṭuan ding kan si thu kha fiangten a sim. A pathumnak ah Wilfred Greenfield. Wilfred Greenfield cun, "Midang hrangih hna kan ṭuan hi a ngaingai ahcun kanmah ih hrang kan ṭuan a rak si sawn, a ti. Pathian hmin sunglawi seh. Pathian ram hrangah kan ṭuan rero kan timi pawl hi a langngan ahcun Bawipa kan pek, kan pek kan ti rero nain, hmansehla a taktak ahcun kanmah ih hrang kan rak ṭuan a si, a ti. Cumi thawn pehpar aw in ṭhenhra ṭhenkhat thu tla hi malte von zoh sehla, nan ṭhenhra ṭhenkhat cu biakinn ah kimten rak keng uh, ti si. Khuatin ah crusade-nak kan neihnak ah, Thuthangṭha kan puannak mi ka sut ṭheu. Ṭhenhra ṭhenkhat nan pek maw, nan ih kawhhran te, ka ti. Pek, a ti. A pek hmuahhmuah ban phar uh ti len phar. Na pe kim maw, ti sehla, kan ih sung ih kan pe kim ngaingai thei lo ding, ti hrawnghrang si. Bible ih a makzia cu khanak ih fek deuh in von zoh hnik awla, ṭhenhra ṭhenkhat a kim lo a si le ṭhenhra ṭhenkhat a pe lo a si. Fang 10 na nei a si le ngamu na pek ahcun ṭhenhra ṭhenkhat hmin in a pek khal le ṭhenhra ṭhenkhat a kim lo. Fang 1 na pek lawnglawng ah ṭhenhra ṭhenkhat a si. Hallelujah! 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 Aw, a rei deuh deuh ih ring deuh deuh. Curuangah sermon rei deuh deuh le ring ṭha ding. Ṭhenhra ṭhenkhat thu hi malte ka von rel sal ding. Kei tla cu ṭhenhra ṭhenkhat pe ṭha duh kupkap lo hi kawhhran member tlak ah ka ruat lo lawlaw. Asinain nan rak um pang a si le bulpak tihrimnak si lo. Siatni ṭhatni hi bulpak in kan tong tengteng ih a cumi ah kawhhran in in kilkhawi in zoh leh kan ṭul. A cumi mah zoh lehnak ding a ṭhenhra ṭhenkhat hman pe duh lo lawmmam. Kan rualpa ih dah tikah thinlung le sesi, ih sesi, mang sesi, duk sesi, thikthu sesi, thinlung le vong si a ṭhenhra ṭhenkhat tel pe paih lo lawmmam cu kawhhran member ding a tlak lo ka ti rori. A tlak lo lawlaw. Nan rak um le pek ṭuṭau ding. Khua kan um lai ah a raltlan hlan kha kawhhran sungah diakon kha kan ṭuan ih cule diakon hnaṭuan nana cu hitawk ah nan ti dah maw ka thei lo. Kannih hi ṭhenhra ṭhenkhat ih biakinn ih pek si lo, a khawn ih khawn si. Kan khawng inn tinah kannih kan zat kuata in pe duh lo inn thum kan nei. A tir ahcun ziang kha ka ti lo. An pek khal le pek lo khal le thla ka cam ih ka lan. Khawng vivo, khawng vivo ka tiin. Biakinn ah kan tokhawm ih meeting, minute ngai cu si lo ih meeting hlan deuh te ah thunuam relkhawmnak ah a pe duh lo pawl te kan khawng ringring pei maw ti vek kha kan rel. Kan senior pastor in ziang a ti ti le, an pek lo khal le ṭhenhra ṭhenkhat nan khawn rual in an inn cu lut thotho uh la thla cam men uh. Cumi tal cu an siang ding e in ti. Le kan lut ih thla kan cam ṭheu. Thla kan cam. A netnet ahcun a pe duh lo inn khat khan in sut. Ziangah so kan lo pe si lo ih in cam, in ti. Nan tum zo ruangah maw le ka ti, capo in. A hmai zarh zarh le ah khan kan pastor pa in caan in kian ih, Thuthangṭha sim caan in kian ih, cunah ṭhenhra ṭhenkhat thu, ṭhenhra ṭhenkhat pek ih a sullam pasarih Bible ih in simmi pawl kha kan rel. Kan rel, kan rel, cumi ah tui ka rel vek khan ṭhenhra ṭhenkhat pe duh lo rori cu kawhhran member tlak a si lo. Siatni ṭhatni hmanah tuamhlawm tlak a si ngaingai lo ti kha kan hon rel, kan hon rel ih, a neh nui kan khon le ahcun, pulpit ah a ziang khal le nan ti tleu tleu a si kan lo pe kei cu, a ti. Ti tleu tleu man ih an pek khal le ṭha thotho ih. Bible ah rak zoh aw, na ṭhenhra ṭhenkhat cu biakinn ah kimten rak keng uh. Nan hrangah vansangka ka ong ding ih thluasuah a phunphun ka lo pe ding a ti. Pathian sunglawi seh. Ṭhenhra ṭhenkhat kha Pathian in a neih lo ruangah kan pe si lo. Vansangka onnak ding ih kan pekmi si sawn. Hallelujah. Ruangah hitawkah midang hrangah hna kan ṭuan rero kan ti khal hi a ngaingai ahcun kanmai hrang kan rak ṭuan a si sawn ti kha ka diriam zet. Cule a palinak ah J. Smith cun, "Nangmah a rori na feh a ṭul," a ti. Nangmah rori na feh a ṭul, na paisa hnakin nangmah kha Pathian in lo duhdawt sawn. Na remcang hrat lo a si le na ai-awh thlah aw. J. Smith cun, nangmah rori na feh tengteng a ṭul, ziangahtile nangmah kha si a lo rundam, nangmah kha si hna a lo pek, nangmah kha feh aw. Asinain na remcang hrat lo a si le na ai-awh ah midang thlah aw. Panganak ah John Wesley cun, leitlun ah hnaṭuan ding pakhat lawng ka nei, cumi cu thlarau hlo kaih hnaṭuan hi a si. Leilung tlunah hnaṭuan ding pakhat lawnglawng ka nei, cumi cu thlarau hlo kaih hnaṭuannak hi a si, tiah fiangten a sim. Dawka nuamten kan von zoh hrih pei, a rei tuk lonak dingah John Mott, John Mott cun Pathian in a ai-awh ih hnaṭuan ding i pek hnu cun hna dang ka ṭul nawn lo. Pathian in amah ih hnaṭuan ding in pek hnu hnu ahcun hna dang ka ṭul nawn lo. Pathian hnaṭuan ding tla in Pathian in amah ih famkimnak Jesuh Khrih ah in pe ih a cumi hmang ih in rak hril hi kan tlinnak. Tui kan M3 palai pawl zoh sehla Pathian ih zaangfahnak a tum, a hna kan ṭuannak dingah. Thukam hlun lam kan zoh asile Pathian hnenih raithawinak pe dingah mi te tuk a ngah lo a ti. Tui a liannu vek tla cu tling lo lo lo. A rong sun hi rak zoh awla a pawr deuh sun kha hi a ruang a tawi tuk. Vok sisehla manmal pawl, a ruang sau deuh pawl kha hi a ti ngaihnak um lo. Hlan rem tla in dunglam sin ka zoh rero ih khonghar ding kan tam. Asinain lei duhtu tete cun um dingah ruat sehla ti aw. Voikhat ah hotel pakhat ah cawhnawi kan in, cawhnawi kan in ih khuat fate ngaingai si ih, cuih hotel ih khual hmuaktu, an khual hmuaktu kha sangka tin ah hitin an ding. An khual hmuaktu hi an tuak lawlaw si. Tuih hmaisa bik ih to tla cu an palik kom hman in a hmel hrek hman an tluk lo ding. Thungaithlak in an tuak. Mah le sang ṭha ṭhelṭhel lawnglawng si. Hiang pawl cun va tuak lawmam a, a ti a tawh rori hril khawm bang ih ka ti. Cuih hotel ih in hruaitu pa in a timi cu, "E, saza pa, hiti zoh vek mai si hlah kho maw? Himi an hotel ih khual hmuaktu an ret ding tak kha hnaṭuan an kawh ah pi nga le letmah pariat kim lo cu an la lo," a ti. An cathiamnak cu an thiamnak kha a dang in um. An ruangrai hrimhrim pi nga le letmah pariat kim lo cu an la lo. Kan lakah cun kim lo ding. A kim ding ka hmu lo. Sama Cuaite pasal hi a kim ke, a cuti vek phei lo cu a ngaihnak um lo. Ram ṭha khaw a sang lam ih ṭhang lo an kham phei hlir kan ṭhan pan he. Ti teptep rori in. Tui Rangoon ih tu ah hin a si lai maw ka thei lo. Grila innpi tlun ih a tlun ta bik ih lakphak dawrpi khi. Khitawkah khin an dawr ih himi an sabuai ṭhu pakhat si ve ding hrimhrim hman anmah in an buaih khi an tar thluh si tawkah. BA hnuai hi an um lo lawlaw a mak tuk. Leitlun hotel le hmun ṭhenkhat tla cun hnaṭuan dingah kan tlin lonak ram hi tam tak a um ding nain kan si dan vekvek in rundamtu ih Jesuh tlinnak ruangah Pathian in a hnaṭuantu tlingah in pom. Pathian sunglawi seh. Curuangah Pathian mi le Pathian faate pawl kan si dan vek cekcin amah kan rian thei. Pathian in a ai-awh ah hnaṭuan ding i pek hnu ahcun hna dang ka ṭul nawn lo. A paruknak, oh, sorry, sorry, pasarihnak, William Carey cun Pathian hrangah hna ropi tuah tum awla a hnen ihsin thil ropi zet beisei aw. Rel sal ding, Pathian hrangah hna ropi zet tuah tum awla a hnen ihsin thil ropi zet beisei aw. Beisei ti kha a thei lo tla kan rak um men ding, ruahsan aw. A pariatnak le himi thu thawn pehpar aw in a netabiknak ah Oswald Chambers, Pathian hna kan ṭuannak tluk ih Pathian kan biaknak ṭha a um nawn lo. Pathian hna kan ṭuannak tluk ih Pathian kan biaknak ṭha a um nawn lo, ti te si. Cumi cu Pathian hna kan ṭuan ih a sunloih zia mi ropi pawl in an hmuh, an ton, an relmi kan ruah awkmi sisehla, tu cu a Baibal Ca Thianghlim sungah nuamten kan lut pei. M3 mission kan ti hi Tirhthlah bung 16 cang 9 khami ihsin a tlunlam deuh ihsin kan von siar a si le, Paul cu khual a tlawng Thuthang ṭha sim dingin Thlarau in Asia ram a on lo ruangah Phrygia ah le Galati ram ah a feh a ti. Cuih hnuah an feh ih Bithinia ah Jesuh ih Thlarau in sangka a ong lo lala. Sangka a on lo ruangah Troas khua ah an feh. Cuih Troas khua ih a va fehnak hmunah zan a ihnak ah langnak a hmu. Macedonia ramah mi pakhat cu hong ding tahratin, "Macedonia ramah a ra awla in ra bawm aw," tiah au aw a thei a ti. Hinah thazaang ka ngah zet cu Paul hi zirnak lam khal ih mithiam le mi ropi zet, a hna rori Pathian aw thei rero zotu pa, a mai duhduhnak hmunah a feh lo. Bawipa ih Thlarau ih sangka a on lonak ahcun a tumtahmi rori khal a ṭhul ih a sangka onnak rori ah a feh. Pathian sunglawi seh. Pathian thuthlun ngam a thupi tuk ho ko. Kan tin kan ti zo laklawh ti vek maimai kha a si lo. Anih cu Pathian Thlarau in sangka a on lo, a feh tumnak rori a ong lo a si le a kir ngam. Cutin Pathian thu a awi zet. Dietrich Bonhoeffer cun veikhat thulunnak hi sermon voi 100 neih hnakin a thupi sawn. Voikhat Pathian thu kan lunnak hi voi 100 sermon kan neihnak hnakin a thupi sawn, tiah a rak sim. Troas ihsin an feh vivo ih Filipi khua an thleng. Filipi khua ah Thuthang ṭha a sim rero lai kha kaih a tong. Kaih a tong ih thawng an thlak. Cuih thawng an thlak hi thu pathum kan rel ding ih cutin kan caan kan duhtawk ding. Pathum kan rel ding ih kan caan kan duhtawk ding. A pakhatnak ahcun kan Pathian cu zum aw, zumtlak a si. Thawnginn sung rori khal in zum a tlak. Pathian sunglawi seh. Bung 16 cang 25nak, zanṭim hrawngah Paul le Sila cu thla an cam ih Pathian an thangṭhat. Thangṭhatnak hla an sak. Cule thawngtla dang pawl in an rak ngai. Paul in Pathian a thangṭhatnak hmun kha hmun nuam zet, biakinn nuam zet a si men lo. Thawnginn sung. A pahnihnak ah mi hmuahhmuah an ihthah thluh hnu zanṭim khalah fianrial in Bawipa a biak. Poimawh lawlaw. Morgan cun zokhal thawnginn ihsin luat beisei in hla an sak dah lo. Hlasaknak ih luat tum an um dah lo. Asinain Thlarau Thianghlim zarah mi pitlingmi ih ti theimi lawng a si a ti. Cule Thlarau Thianghlim in a umpi tuk ruangah hmual a nei a si ding. Thlarau Thianghlim cun ziangkim harsatnak khal a pahtlang thei a ti. Kan mai tonmi pakhat tete ti lo khan sehla, 2014 hrawng a si ding ka zum. Tuah pasal in neisan zo ih kan singer Eli Nicer. Khami thaw khan Saikhua ah khan Believer kawhhran ah crusade kan nei. Cutawk ih crusade kan neih reronak ah zan khat cu kan lasak hi Pathian in in pawl zet. Cule Saikhua hong luh pek zinsak tu ahcun a si nawn lo. Tuihlan ih a luh pek lilawn umnak kha, lilawn umnak lante zinsak ah pathau nawn deuh kha si ih kor a hruh lo. A inn ihsi khai kan crusade hlasak awn thawm a rak theih kha, hriat lo zai, vanlam zai awn hla sak ih lam ciamco vek rori khan a rak thei. Kei hi ka nupi Saikhua a si, Saikhua makpa ti takah in rak thei amah khan. Believer pawl ih an roihtak cuvek hla nei a si lo. An singka tein cuvek hla keng si ke maw, a va mak lawmmam ve ti. Cumi lam vutvo hong zoh ding khan a hong, biakinn a hong thleng. Sangka a dak ih a zoh bik saw hriat lo zai a ti, a zoh tum a hawl dul do rero lai ah tonak remtu usher khan a hruai lo li a dang lawng hek lo, keyboard tumtu ih tonak kiangah a to. Kor le hru lo to kiar kiar. Amah le awm ang ve nawn tak si to kuar ki te khan. Kiangkap in an zoh cece, an zoh cece, nuam cu ti lo. Suah leh ding le a nuam si lo, to lanta ding le nuam si lo, laklawh tak khin a um. Tawkfang cun sermon kan nei, kan sermon ih in zoh, in zoh ringring. Cule kan lungawi, kan bang, a thaisun zirnak kan hon thok. Zirnak kan thok ah a ra pan hmaisa a ṭang. Nidang ah a zir dah lo. Cucu, "Ai, na hong ruai ri maw?" ka ti. "Si ruai ri," in ti. "Ziangtin saw?" ka ti. "A mizan kha lo ziang," a ti. "Ziang saw mizan cu?" ka ti. "Nan hlasak kha hriat lo zai ciamco vekin kan nisin a thang ih, kan innsang khal in a va mak ve kan ti, kan hong lo zoh cu nan rak zai lo. Nan tokham remtu khan to lo theih loin in dir zo si, pacang cumi duh lo ih tlun a mawi si lo, kor hruhlawn ka khawm lan ih, cuih Pathian thu cun in kai ka hong zir ve," a ti. Biakinn ah Pathian thangṭhatnak hla kan sak rero tla hi Pathian kan thangṭhat, kanmah ih hrangah a nuam, cu lawng si lo. A rak theitu ih hnenah thazaang a pe theitu cu Thlarau Thianghlim a si. Pathian sunglawi seh. Khai ṭum ah kanmah rori in mak tak kan ton vemi si. Thawnginn sung an thleng ih cuih thawnginn sung khal ihsin nasa takin a Pathian zumzia kha a lang. Zanṭim a rong thleng. Cawl huah hi men lawn Bawipa an thangṭhat, thungaithlak in thla an cam, Pathian hmin an ko. An harsat zet a bang nain harsatnak kan ton tla hi kan hrangah a rak ṭha tuk. Harsatnak hin kan zumnak tla hi a ti hnget vivo. Epictetus cun harsatnak cu kan sinak langtertu a si a ti. Harsatnak kan hnen ih a thlengmi hi kan sinak diktak langtertu. Tui a ra khawmtu hin malte kan von zoh aw hnik kei caan liam cia kha. Kan ramah Covid boruak in in tuam ih cuih Covid boruak in tuam lai ah khan online tinkim ah khawm kan ngai tuk aw, biakinn kan ngai tuk aw, an tin post ciamco ih. Asinain Pathian in caan in ron pek ih, zalen in pek ih, biakinn an ron ong ih, a khawm le thuzir a tam hlei cuang lo. Mi ṭhenkhat cu rei zet kha ti khawm lawi kan hun um khan nuam an ti deuhdeuh. An rak theih le khal le thil poi a si lo ruangah Awngzua crusade kan va nei. Cule pakhat khan, "Kan dung Covid lai cu a nuam ve pam si," a ti rero. An in ti rero, hiti kan topungnak ah maw? Cule, "Ziangah maw?" a ti. "Khawm lawi um huah hi men," a ti. "A hlanah te nang na khawm dah rengreng sawm," a ti. Pakhat in. Anih in a rak duh lo. "Si e, a hlan khalah ka khawm dah lo, amah lawngte khawm dah lo ciocio ah nan khawm ciamco ih kei ka khawm lo le in rel rero. Tu cu cuvek a si lo, rel tum nawn lo, zate khawm lo hi rak nuam em," a ti. Ani thazaang a rak ngah dan kha cu zate lungrualte khawm lo kha si a thazaang ngahnak. Khavek kha a si. Cuvekah harsatnak tla hi kan ton hi a siang tuk, a siang tuk. 1991 ihsin 1993 91, 92, 93, himi sungah hin American ah scientist thiam pawl in leilungpi vek a simi a lem pakhat an tuah a ti. Cule cutawkah leilungpi lem an tuah ih ni khal lut thei lo dingin, thli khal lut thei lo dingin, zianghman boruak dang lut thei lo dingin an kulhpit thluh, pit ngaingai in an ret. Cumi cu dollar million 180 cem in an tuah. Thil kha thingkung le ei in ding tla kha a dangdang kha an phun, an phun ciamco. A leng hnakin a let thum tlukin a ṭhang cak. Asinain rei lo te ah an zoh, an zoh ih an siat cingcing an thlai cinmi kha. An rak tumtahtak pawl cu, cumi mithiam pawl cun kan thlai cinmi le thingrah kan neihmi pawl hi ziangti kilkhawi le a ṭhat ding ti kha si. Thlisia, ruahsia, nisa dong riai loin an hon ret ih an rah tla ol tuk, an rah huhau, an ṭam kawpi ti vek tla an hong ṭha huhau, asinain rei lo te an tlu ṭheu, a ti. Kum 3 sung an ret ih cumi si an hmuhsuahtak cu thlisia, ruahsia, nisa tuk ti vek pawl, kan thlai cinmi thingkung hrampi in an dong hi thlisia in a sem rero tla hi a kung a hnget khauh deuhdeuhnak ding a si a ti. Cutawk ih an run tarlan duh bikmi cu zumtu khal in harsatnak kan ton rero hi kan nun hnget khauhnak ding a rak si sawn ti hi si. Pathian min sunglawi seh. Thawnginn sung khal in kan Pathian hi zumtlak a si. Harsatnak horkuam sung khal in kan Pathian hi zumtlak a si. Le pahnihnak, kan Pathian hi ziangkim a ti thei ih zumtlak a si. Baibal Ca Thianghlim kan vun siar hnik pei. Rin lopi ah nasa zetin ling a hnin ih thawnginn cu a tawhram tiangin a hnin ṭheh. Hmakhatte ah sangka pawl an awng aw ṭheh ih thawngtla pawl hmuahhmuah ih kutkhihnak thir cikcin cu a phoih aw ṭheh. Kan dungah khan Reverend Darchawn ih cangan tak bu ka siar tak ahcun, himi thu ah mithiam pawl hi an el aw rero a ti. Ziangahtile kut ih khihnak thir rori thir hri hman cuvek ih cat thluh, tla thluh thei, an kolbun tak tiang hman pet thluh thei. Cule a thawnginn foundation khami a tawhram tiang hman hnin thluh thei khawp ih ling a hnin ahcun a sung ih ta cu an nung lamlam lo ding an ti a ti. An el aw ciamco a ti. Mak an ti tuk ti kha a si. Cumi ah hin kan Pathian in ziangkim a ti thei taktak ti hi thil pahnih tein ka run tarlang ding. Voikhat ah pastor pakhat in an Sunday school kaitu, Sunday school member lak ihsin nauhak te kha thu a sut ti si. Kha nauhak te, Pathian in ziangkim a ti thei, a ti thei tiah kan pom. Ziangkim a ti thei timi lak ihsin a ti theimi pakhat tein in sim awla apple pum khat ka lo pe ding a ti. An pastor pakhat a mai Koran member Sunday school kai lak hman ih nauhak hleice pawl kha Pathian ziangkim a ti thei kan ti rero ih a ti theimi pakhat te in sim aw, apple pum khat ka lo pe ding a ti. Nauhak te cun a rak duh ve lo. Pastor pa, Pathian in thil a ti theimi in sut ti aw, ti si a ti. Kei ka lo sut ve ding ih Pathian ih a ti thei lomi pakhat tein in sim awla apple bawm khat ka lo pe ding a ti. An pastor pa cu a khuk a bil ih Pathian hnenah lungawi thu a sim. Bawipa, ka member in na thil ti thei zia an lo thei fiang a ti, a ti. Pathian sunglawi seh, nauhak te khal in an rak thei. Cule pakhat le cu kan dungah khan Chin Connection ih an run thlahmi pakhat ṭha ka ti zetmi a um. Ralkap ṭuan Khristian pakhat a um ih, cuih ralkap a ṭuantu Khristian kha an bawi kha Khristian a si lo. An bawi kha Khristian a si lo tikah, ani khan Sunday a rung thlen le rualpi lak ih khawm dingin caan a dil ih va khawm ṭheu. Le malte kha an nautat, an zokzet deuh, hmuhsuam deuh khin an ti ṭheu. An bawipa in voikhat cu mawṭaw tawh a la ih khai ralkap pa te kha a pek ti si. A taktak dingah ka ruat, ziangahtile Chin Connection an run thlah ngammi si. Mawṭaw tawh kha a lak ih kha a ti. Khristian ralkap pakhat khawm aw ṭheu kha a pek. Cule Ziang so ka tuah ding, a ti. A bawipa in, "Khitawk ih mawṭaw khi la awla a lengah va ret aw. Hei mawng suak aw, a lengah ret aw. Ziangahtile tuihnu rei lo te ka leng suak ding," a ti. Cule ralkap pa Khristian khan, "E, ka bawipa, kei mawṭaw mawn ka thiam lo," a ti. A bawipa in, "Khristian pawl cun kan biakmi Pathian in ziangkim a ti thei nan ti si, mawng mai aw, na Pathian in lo bawm seh," a ti. Hmuhsuam nawn tak khan a ṭong. Cule anih khan bawi fial na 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 cu a ṭih cingcing khan mawṭaw tawh cu a la ih a fei, mawṭaw sungah a to. Cule thla a cam. "Bawipa, nangmah na um le um lo hniksaknak ah hihi an tuah. Mawṭaw mawn ka thiam lo ka ti nan na Pathian in lo bawm seh," an ti. "In bawm aw, voikhat hman mawṭaw ka kai dah lo. Khi gate lengah in hin mawng suakter aw, in bawm aw," ti thla a cam. A amen ih a tawh a von thun ih a von start ih a nung ve men. A nung ve mai, a va mak ve ti. A hon mawng ih gate leng a va thleng. Gate leng a va thleng cu a va cawl ih khanah mawṭaw a ret ih a mawṭaw mawngtu Khristian ralkap pa a rong ṭum hlanah a ralbawipa a ra fei, cuih Khristian pa ih kehram ah a ra kun. "Nan Pathian ih tuihsun ihsin ka bia ve ding. Khai mawṭaw kha zoh aw," a ti. Bullet cover an von ong cu engine a nei lo. Mak lawlaw. A thu ka ngai khan ka ruat rero, ka ruat rero ih, mawṭaw engine nei lo hei mawn ding lawmmam cu ka ti. An rak mawn ahcun a suak kha a si mai. Mangbangza tak si. A um cia khal hloter thei Pathian a si, a um lo khal umter thei Pathian a si. Pathian sunglawi seh. Kan Pathian hi a mak ho kho maw? Leilung tlunah sakhua dang tam tak an um. Asinain cumi te sakhua an ṭha lo ti rel hi kan leiba a si lo. Pathian an tihtak hi tampi an nei nain cumi sakhua pawl ih Pathian in mangbangza a tuah ti tu tiangah kan thei lo. Kan leilung tlun pumpi ah cawl loin kan Pathian cun mangbangza a tuah ringring. Pathian sunglawi seh. Thawnginn sungih an khumtak rori hman in thangṭhatnak hla an sak ih an hon thangṭhat ih a hnenah thla an cam ih an ke bunmi kol rori hman kha a bal thluh. An kut khihnak rori kha a zaten cat thluh. A zaten a cat thluh. Thawnginn sangka tawhkalh ṭhepṭhep tak khal le a zaten a ong thluh. Ziangkim ti thei Pathian kan neihmi hi ziangtinkim hrangah kan tawhfung ṭha bik a si. Cu hitawkah fiang zetin in sim. Curuangah Pathian hi maw ziangtinkim hrangah a rak zumtlak taktak ti sisehla, cule netabik ahcun innsang nuamtertu ding hrang khalah kan Pathian hi zum a tlak si. Thawnginn kiltu pa in cuih boruak a hon hmuh cun a thin a phang tuk lawmmam ih a namsau kha a lak ih amah le amah kha thah awk a tum. Cule Paul in, "Nangmah le nangmah kha tuahmawh hlah, pakhat hman kan tlan lo hinah kan um kim lai si," a ti. A hon sim cu a mangbang tuk, "Mei-inn kha ra keng uh," a ti. Cule mei-inn an von pe ih thawnginn sungah cun vong lut, an rak kim ṭhepṭhep lai a vong hmu. Cule anih in, "U le nau pawl, ruat hnik uh. Hi rundamnak maksak tak ka co ve theinak dingah kei le ka innsungsang in ziangso kan tuah ding?" a ti. Jesuh Khrih cu zum awla nangmah le na innsungsang rundamnak nan co ding a ti. Khakha tui kan Falam Bible simfiangnak suakthar McDonald Bible khakha tawk ahcun amah pa bik lawngin Jesuh a zum ding ih an tefa tiangin luatnak an co ding tinak a si lo. Nangmah bangin na innsungsang in Pathian an zum ding ih cule luatnak nan hmu ding a ti duhnak kha a si sawn, tin a sim. Cutawkah cun an innsungsang ah Paul le Silas cu an feh, Thuthang ṭha an sim. An innsungsang zaten Thuthang ṭha an ngai ih Pathian an zum ih baptisma an lak. An innsungsang ah a hlan ih a thleng dah lomi lungawinak thar a thleng. Pathian hmin sunglawi seh. Hitawk ih hi maw rak zoh aw. Innsungsang kan timi hi sumpai in innsungsang hi a ti nuam mai lo ho kho. Hmin a rel awk ciamco hi thil mawi tuk a si lem lo. Tui kanmah Falam mi lak rori hmanah hin mi neinung zet pakhat tu cu Pathian thu ah an hong um zo ruangah anmai te ti khannak a si i, a hlan ih an dinhmun, an nupa karlak boruak a siatzia Jesuh nei si loin paisa lawng an nei. An innsungsang boruak a sia tuk. An innsungsang ah Pathian in boruak thar a hon tuah ih Jesuh thawi an tlanlen hnu ih a nomzia kha a rel. Leilung tlun thil neih tam ringawt kha nunnomnak a si lo. Lungawinak le nomnak ngaingai cu kan Bawipa Jesuh Khrih sungah a um. Cumi cu zum aw, nangmah le na innsungsang hrangah lungawinak a kim. Keimah le ka innsungsang hrangah lungawinak a kim. Kan Bawipa Jesuh zumtlak taktak Pathian a si. A thu kan simmi Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak seh. Nan zate parah ka lungawi. Zumtlak le rinsan a tlakmi Pa Pathian ih duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim ih umpi lamhruai thlangam daihnak cu Bawipa thangṭhat a ra sunloihtu Pathian fanu fapa nan zate hnenah kumkhua in hmun camcin hram seh. Nan zate parah kan lungawi. Kan khuallian pawl kha khatlam hall ah rawl ei timtuah a si ih khatlam hall ah feh cih thei si ding.